E' amore, appena ti metto in terra tutto, ho paura che mamma ti abbandoni, ma non ti abbandona mamma, ma figuriamoci se mamma abbandona il pupusello, invece quando giro quel passettino è lì che guarda tutto il panorama, il pesorone, ma pure sì, ti piace tanto, è sempre caldo, però giù c'è una cosa poverina che ti lascia in terra, amore mio!